Ini bro, setelah covernya terbuka, penampakannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya ingin menunjukkan cara melepas cover bodi depan Honda Scoopy Sporty. Ini bro, ini aja yang merah. Jadi caranya, yang pertama kita lepas terlebih dahulu baut plat nomor. Plat nomor. Oke. Kemudian dua baut. Setelah terlepas, sebenarnya di sini ada dua baut plastik, dua baut. Namun di sini hanya ada satu. Ini ada satu baut. Tuh, yang sebelahnya tidak ada. Ya tinggal dorong ya. Tinggal dorong entengnya. Kemudian cungkil. Ini bro, yang cungkil. Oke. Oh, ini yang satu nggak ada, habis tabrakan jatuh. Kemudian lepas baut. Ya, lepas baut. Dua saja, bro.
Nah, setelah terbuka, tarik ini bro, tarik ke depan, gini. Jadi tariknya dari bawah. Tarik dari bawah. Jadi kita lepas soket lampu LED mesin. Oke bosku, sudah terlepas semua, mantap. Oke, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.